Nga ibaroa-roa be goarhu, herek ma nangkok tolor inna. Awas so ijau. Oke, asa tubu ngolu-ngolu, songon na nidok natua-tua. Hujou hami ma sannai dongan nami sian Sahata Group, Indro Simanjuntak. Molo Indro nang inang kepanjanganna Indomie Rondang. Ro ma ho anggi. Nga dia? Oh, nga Indomie. Oke. Jadi dokkon ma, Bang, boasa pala jouonmu hami tuson? Na so iboto hamu do be. Ah, hai. Ulang tahun di Tapanuli Utara saonnari, dohot ulang tahun ni Bapak Doktorandus Nixon na mambahen MSc. Ba tadokkon tu selamat ulang tahun tu Bapak i. Selamat ulang tahun, Bapak. Merdeka! Merdeka! Ai hita patolu pe MSc do. Boasa MSc hita? Marga Simanjuntak. Oke. Jadi, dokkon ma, Bang, baen ma jo. Selamat ulang tahun ma tu Bapak Doktorandus Nixon na mambahen MSc. Tetap sehat dan juga semangat, Bapak, untuk Tapanuli Utara. Amin. Amin, Bapak. Iya. Alai nga pas be anggi ulang tahun Bapak Bupati sadari on. Alana na bodari Pak Bupati mambagi-bagi hadiah do. Beh, luar biasa. Iboto ho tu dia? Santabi di halak amang pendeta. Tu aha? Tu tempat na dugem-dugem i, na marjoget-joget i. Beh, iya. Alai iboto ho anggi, ibaen Bapak Bupati ma hadiah na balga-balga hian. Karton balga-balga. Las hian ma tong roha ni angka wanita i. Mas, ninna i. Nah, las hian ma tong. Holan dibuka karton i, intor markaluar Satpol PP. Masuk kantor, masuk kantor, ninna. Iyo. Satpol PP. Satpol PP. Dohot abang si Jepri Tampubolon, sudah ni. Dohot di bagas. Luar biasa, Bapak. Masuk kantor, masuk kantor, ninna. Jadi iboto ho do. Ro ma tong abang Jepri Tampubolon on. Idokkon ma tu bencong on tadi. Siapa namamu? Ninna. Ria, ninna. Siapa namamu? Ria, ninna. Intor ro Pak Bupati. Siapa namamu? Gindoria, Gindoria. Intor ro aku, ninna. Oke. Memang luar biasa Bapak Bupati, Pak. Tepuk tangan tu hita, Bang, ninna. Alai, Bang. Oh. Au sangat bangga hian do au tu Bapak Bupati. Boasa i? Boasa, boasa? Pembangunan di Tapanuli Utara sangat mantap hian. Iyo. Nga bereng ho 7 taon nangkiningan i. Si Ronaldo nomor 7 ma. Dengke ma jo, Bang. Ba, jot do pinggol ho, Bang. Boasa hudok songon i, Bang? Boasa nga ningku? Pembangunan jalan di huta nami, Amang Inang. Nga bagak. Bah, iyo. Aspal sude bagak-bagak hian. Jadi ala ni bagak ni dalan di hutanta, iboto au do na tarsada, laho ma au tu Pangaribuan i. Jadi markareta ma au, hupangke ma kareta ni bapa kan. Na so marrem on, hupangke ma kareta ni bapa. Asa hatop buka horeng na. Oh, baik. Mambalak-balak ma au kan. Mambalak-balak ma au. Jadi ala ni bagak ni dalan on, tung ma adong inena mambalak-balak sian poringku. Ibonceng gellengna. Bah, i do kan. Antusi ma inena di hutanta. Ndang dalanna do dalan. Ndang na inang takui. Dah. Atik BH. Oh. Baik jo. Oh, jadi balap pion di inena kan. Oh. Masih lupa lagi badan tu. Tung balap pion inena. Oh. Bulung do mantu. Jadi naeng manirpang ma inena. Iboto au do. Ndang ibaen inena lampusenna. Ujungna tartumpu ma au inena. Bah, bah. Iyo. Penjara do ho, iyo. Holan piga ma jo. Holan hutombo ma inena i. Ai tor mate anakna i. Holan mate anakna i. Ai tor mamandungi au bapa. Inang, inang, boana mo inang, na mate ma i. Ai tor dialusi ate. Nggak apa-apa. Nanti kita bikin lagi. Oh, begitu do. I do, ro inang ate. Bila penting, ho ro aku mapai. Begitu do. Eh? Oke. Lumayan. Asal lu. Bayar, bayar, cuma na homo, na waro. Ada tu. Betul kita ho. Maksudku, molo adong ho marlawak, kaluar ho sian tangkanan. Ai au kan permusik tau. I do? Iya, permusik tau. Lagi, lagi si, ya, kamu marlawak, mati, no? Bajo, bajo ni. Ji. Ala ni na si bermusik, bermusik kok tadi. Olo. Kan di hamu rumah saya PPKM. Olo. Kan dari orang pesta huta. Olo. Iya. Bapak mati suruh mai suruh pesta. Iya. Bajo, bajo. Suruh mangoli. Iya. Oh, iya, memang, memang, memang. Dia terakhir kan mau di pesta. Olo. Iya, kan suruh matua kan. Iya, iya. Kami Berkeri do au sekarang beri jumpa. Olo. Mana mau ngapa? Aku udah nunggu dulu, cepet dulu, dulu, si pengobati. Oh. Bulan, oh, bulan. Olo, Pak, Pak. Olo. Aku udah kubili sejauh, Pak, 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 Pak. Daripada sukari jo, ah. Huambat. Huambat anggo ular i. Si, bayar buku, bayar buku. Sono, sono, sono. Sono, sono, supir ni. Ai, masih tangis ni kan. Turun marhabot ni roha i nang. Olo, olo. Segrup musik. Tapi masih tangis nanti. Mauliate ma. Ai, na dope, tapi kemudian nda. Oh, itu. Oh, asa ho musik i. Aku grup musik. Olo, olo. Tapi mau musik dari dulu. Berarti na mate. Ah. Berarti, berarti, berarti. Ai ho sebenarna anggi. Alai ho ma jo, seukuran nami. Ibu. Boha, bajo. Boasa ma anggi gabe sikola bandida ho? Hape jugul ma so tanggung. Alani aha, baen ma jo. Alani aha tu cita-cita? Jadi iboto abang do. Bajo. Au hinan. Naeng bupati hinan do. Iyo. Ai holan alani uang. Ndang boi, ndang salak sago ko. Holan alani uang. Ndang boi, baen ma. Iboto abang do. Holan alani uang do makana jadi sikola bandida. Baen ma jo. Iyo. Jadi laho ma hami na rahi tu onan dohot tu uma kan. Olo. Hutiop ma galanjang ni ma. Jadi masa ate hami di onan on. Intor on ma dia minta tolong kan. Tolong, tolong, ninna. Jadi intor humanang au manlojongi au kan. Holan manlojongi au. Intor hubereng ma tumbut i. Ai ise do nuaeng on, ninna rohangku ma kan. Olo, olo. Huida ma anakku. Ba intor martelepon ma. Halo Jani, ninna. Halo ma, ningku. Lagi di dia ho, ninna. Galanjang ni uma i, ninna ma tung kan. Ba i ma jo ma. Lagi mangadili panakku au, ningku. Intor on. Ninna ma. Intor on ma kan. Unang lele i oto, ninna. Bah, ai boasa ma, ningku. Tulangmu do i na manangko i. Gitu. Ai ho sipata anggia. Ro ma uma kan. Toe ma bandida ma ho. Inna ma. Ahu sipata, alai boto ho do anggi. Olo, Bang. Na sogotan di ulang tahun ni bapak on, burju hian do ibu bupati. Pagi-pagi hian, intor dibaen ibu bupati do tu bapak tuak. Inumon ni bapak. Pagi-pagi. Iyo. Iboto ho do tuak aha? Tuak white coffee. Oke, alai taringot na tong anggi, adong do ceritangku mansai ngeri do, Bang. Olo, Bang. Kan adong do lagungku na malo marende. Olo. Jadi iboto ho do anggi nga muli be da bahan letih. Dompak Siborongborong. Jadi iboto ho do, hea ma anggi hami rampak ma hami samobil angkot. Dohot i tuan on. Nga muli be tong nga adong anakkonna sada. Jadi paminumhon ma anakkonna on dang i. Oh, di angkot on. Ndang olo anakkon minum. Jadi ro ma tong boru-boru on. Minum bo, molo ndang minum bo, hulean annon tu tulang an, ninna. Oh. Bah, oh Tuhan, sai unang ma nian minum, ninna rohangku lagi. Lewat ma da anggi kampus Silangit. Olo. Ndang turun au. Holan pententehon. Aho, sahat tu Balige, didokkon inanta on do, molo ndang minum leanonna tu au, ningku. Hape ndang ilean do, ah. Ame mansai ngeri hian do. Alai nang pe songon i anggingku na burju. Baen ma jo sada umpama jo tu ulang tahun ni bapak bupati. I do, Bang. Bajo, bajo sian. I do. Au, denok tu, antar boi da saotik. Baen ma jo, Bang. I do tutu. Selamat ulang tahun ma tutu di bapak bupati. Mauliate, Bapak. Masa disebut? Ah, oh, tu, ala naik pensiun i namanya. Baru nak umpama itu. Betul, so. Oh. Gue songon na ulero. Mauliate ma amangboru. Ndang adong na boru juta nuaeng na tutu i. Mauliate amangboru. Baen ma songon i umpama i. Apa yang maksud songon na kencang tu? Baen tu ma saja. I do, Pak. Selamat ulang tahun ma tutu di bapak bupati. Olo. Sai anggiat ma nian tu joloan ni ari on martamba-tamba hasilas ni roha. Amin. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami. Olo. Olo tu. Asa horas sisapang na ualu, parbutuhan mangalili, parmata mangalualu. Betul, Pak. Baik. Baik, coba tu. Asa sahat ma tutu sude angka hata na uli, hata pasu naung pinasahat ni na marholong ni roha. Iya. Tu bapak bupati, ampoon ni bapa i ma nian i, hot di tung pe di abing bapa i, hot ma di abingan ni bapa, asa sahat ma na denggan, sahat ma na uli tu joloan ni ari on. Na laho sijaloon ni bapa. Emma tutu. Oh, tahe bereng meni. Oh. Anggo tangan manis do tong baenon. Ah, gabe huingot na baen numa i. Boha, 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 boha numa. Molo ro hian tulang, molo dilean hepeng, molo dilean harga 5.000. Si. Nga huingot i, ai tor dipasti. Ai tor dilotaki do molo dilean harga 5.000. Ai, ninge pe dokkon na di harga. Jangan minta-minta uang. Nga huingot. Iyo. Hape holan dilean tulang harga 100 sae ongko. Bilang apa? Nga pasti, nga pasti. Oke, jadi songon i ma. Mauliate ma parjolo di Bapak Bupati na huhormati hami nang di hita saluhutna. Di ulang tahun ni Bapak on tutu Bapak, dohonon nami ma tong sai Tuhanta ma na mamasu-masu Bapak.